semana. Ah, bien. Viktor er vinstur og Þóra hér. Þóra er það verið, það er bara sissurinn í kvöntunum eða manna. Já, já. Kekkjastu. Thank you.
Síðan að þriðja fokur. Ég get líka gert ef það tekur kamerí. Svo get ég tekið við inn á síðan. Hey, Logan,
sér í lík, sko. Kjósi? Já, ok. Það er gaman að fara að það. Það er stutt sér að umstæða. Come on!
Nóa að gera hér í textalýsing. Til spara, sko. Á, ógeðslega flott, mann. Thank you.
Hver? Hvað er hann? Ha? Veit ekki hvað það er, öruglega svona, á, svona, og að líklega tími, sko. Og ég sé hann aftur að það. Og jú, hann, það bara fara út af. Það líka svo mikið framöndan, sko. Ég sá ekki, hvað gerir þið, sástu það? Hvað er hann? Hvað er hann? Síðan verið það. Fyrst og eftir hann. Hlaupið þú sér. Nej.
takka þér að síðan. Já, þetta bara að hoppa að breyða. Fyrst í boltan, ekki? Nei, en svo sem ekki að það er film 1
Plús, borga gistu gæði nótt, plús, allar sjokku fyrir það að leiðinu. Það er nefnilega, það gleymist um þessu, það er rosalegu peningur. Það er ein breyting á liði Haukanna. Út af fór Ólafur Steinar Guðmundsson og inn á kom Alex Bjarni Andrinsson. Alex Bjarni fór út á vinstri kantinn og Viktor Jónsson kom á fremri miðju. Utanfótar sko.
Mér finnst ekki þessu gamla hóla út. Á, því sem á leið. Já. Þau eru ekki svo beinu. Þetta er líta. Þetta er andan í stóra tónu, sko. Yeah.
Já, takk. Þetta ekki smá bit, þetta eins flakkri alveg. Daniel eða Fari Baldur er annakur bakur eða kanta sko. Já, nú er engin ólegur inná Sætti hérna á Facebook. Hvernig náður hún, heyrðu?
Hvað það sagði, hvernig nárun á? Sem hann hefði. Og flötur. Einn, Amin! Varga! Hey!
Sævar og Steinn út og Tómas og nú minn. Sina. Það eitthvað fólk að það sko. Ja, så går vi. Vi. Ja, det. Ja, det.
Já. Það er spurning hvernig fær ekki fór að stinga það, veistu. Svo að spila hann morgun við Njarvík. Oh, my God.
Hún er áttið! Allt áttið! Það taka henni upp í það? Nei, ég er bara búin að taka nú. Steinbít, hljópar. Það var ekki farið. Full starf hjá algjör á þannig í textalýsingunni enda. Oh. Það kom að tíma fyrir komið til öðru. Já, já. Det är bara det. Vad är det? Vad är det?
Svo fast bara að pípa upp á báðum. Daniel bara orðið barna því að hana. Allir sem er lítur á Daniel og Luma og þetta sé að það er í allir jafningar. Vera dreiktari og brotnari. Þetta er það ekki? Ég veit ekki.